Hello, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, tag kis no ces kuj rov qab yog poj miab vwm dua lawm na. Tag kis no ces kuv sawv los ces kuv xav tias ntshe lawv twb sawv mus ua nas tog lawv twb tsis tau kuv na, tab sis kuv sawv los ces nws twb tsis tau muaj ib tug sawv li, vim tias lub sij hawm no twb muaj 6 sij na. Tiag tiag ces 5 sij xwb, 5 sij 30 xwb ces peb twb sawv na, tab sis ib zaug no ces twb muaj 6 sij ces twb tsis tau muaj ib tug sawv li. Ces kuv yog tus sawv ua ntej hlo ces ib zaug no ces kuv kuj yuav los txhuam niam ntxuav muag tej ntawd tag ces kuj yuav mus npaj tshais noj, noj tshais tag ces kuj yuav rov qab mus ua nas dua rau nej saib xwb tiag. Nej kuj tias ua cas nej yuav ua nas ntev luaj tsis txawj tso peb saib li, peb laj laj tos lawm. Yog peb mas yeej siv zog kawg li thiab. Tab sis ntawm peb no los los nag lawm, los nag ces kev nkaus nkaus thiab peb mus thaij deb deb, peb mus thaij tej qhov chaw zoo nkauj xwb ces los los nag ces peb thiaj li mus tsis tau li na. Ces tej thaum peb tso tsis tau video tawm los nej siab ntev tos thiab mas yog peb mam li siv siv zog ua rau nej saib os. Xav tsis txog tias ua cas kuv txhuam niam thiab ntxuav muag ntev tag maum no li os lawm. Zoo nkaus kuv mus txhuam tab sis ntev mog, cas thaum kuv coj los txiav yuav ntev luaj. Ntshe nej saib qhov muag lig tag li os. Ib zaug no ces kuv txhuam niam ntxuav muag tag ces kuv los saib pem tog tsev na, cas tu tau pob lawm. Vim tias ntawm peb no los nag loj loj heev li na, thiaj li tu tau pob na yom. Peb ces peb nyob ib qho niag ntxhab ntxhab ces thiaj li tu tau pob na. Ib zaug no ces lawv twb sawv zom zaws, twb txhuam niam ntxuav muag tag, twb los noj tshais. Tus noj tshais ces twb noj tshais tag, tus pleev tshuaj yuav mus ua nas ces twb los pleev na ces tus noj tshais tas los twb noj tshais lawm, tus tsis tau noj ces tab tom mus noj noj tshais. Ho kuv ces tsis noj noj li. Tus tim no ces tseem yog kuv ntag na. Zaum no ces peb twb los nyob tos yuav mus ua nas lawm lauj. Peb tus camera ces tseem yog tus niag daj daj hau no ntag na. Tus no ces hais twb tsis hais los nej yeej paub tias yog leej twg lawm. Es peb mam li mus. Los los nag tau peb hnub no ces lawv cov qos no qaug tag li na. Cov qos nyob ntawm no ces qaug tag li os, los los cua daj, cua daj muab ntaus qaug tag li na. Ntawm peb no ces hais kom nws los nag loj loj ces kuj tsis los nag loj loj thiab, hais kom los cua daj loj loj ces kuj tsis los loj loj thiab na yom. Nws kuj los huv huv xwb li na yom, tab sis ua rau lawv cov qos no qaug tag li tiag. Lawv cov nplej liaj no qaug tag li tiag. Xyov tes lawv yuav ua cas hlais li os, nws qaug tag nrho lawv cov liaj no li os. Peb mus txog lawm na, peb mus txog lawm ces kuv thiaj li nqis tsheb os. Lub no ces yog Yaj Soob Lwj thiab Yaj Soob Lwj txiv peb caij lub tsheb na. Ho niam laus Dej thiab tswv zos nkawd caij ib lub, me Nrhees thiab niam tswv zos nkawd nrog peb tus camera caij na, tab sis lawv tsis tau peb ces lawv mus yuam kev tiag, lawv mus yuam kev rau tim tsiaj teb, lawv tsis tau peb lawv mus yuam kev lawm ces peb tuaj txog no cas tsis pom lawv na ces thiaj li mus ua ntej na. Kuv tuaj txog no ces kuv kuj pom ib tug pog nws ntxuav ntxuav lauj kaub tod. Pog thaum ub yus tseem yau yau mas yus muaj pog, yus muaj pog muaj yawg mas yus niam yus txiv lawv mus ua teb mas lawv pheej kheev muab yus tso nrog yus pog yus yawg nyob mas yus tau nrog yus pog yus yawg nyob ib hnub hnub xwb tiag. Hnub no peb tuaj mus thaij ces peb kuj mus thaij ib keem no yom, ces yog Yaj Soob Lwj lub peb thaij, peb yuav tuaj mus thaij Yaj Soob Lwj rau nram niam lawv na, nram mas niam na. Xav tsis hais lub npe los nej yeej paub tias yog tus niam twg lawm los mas. Hnub no ces yuav tuaj mus thaij Yaj Soob Lwj lub, Yaj Soob Lwj mus kawm ntawv los na. Ho tus ntawm no ces tseem yog kuv ntag nws, ev lub kawm thiab mas hnyav li hnyav kuv xwb lawm. Nej puas paub tias lub kawm no kuv ev dab tsi na yom? Lub kawm no ces kuv ev dej thiab ev lub ev no hnyav li hnyav os. No tseem ev kuv cov khaub ncaws thiab mas hnyav li hnyav. Txoj kev yuav tuaj mus nram niam lawv no ces ntxhab li ntxhab os, nplua li nplua os. Niam lawv nyob deb deb rau puag tim roob no ces peb caij tsheb tuaj tso puag pem kev na ces peb mam nqis pem tuaj ces nplua li nplua. Txoj kev no ces kuv tuaj ces kuv twb ntog peb zaug lawm ces kuv tuaj ces kuv ntshai yeej ntshai tuag ntog xwb na. Ces lub no ces yog peb tus a pov xwb thaij kuv xwb na. Peb tus a pov xwb thaij kuv xwb ces kuv mus kuv ua ntej li lawm. Tso dab li ntawd xwb. Zaum no ces peb kuj tuaj txog ntawm niam lawm na. Peb kuj tuaj txog ntawm niam lawv lub tsev lawm ces niam lawv mas nyob tau suav suav yaj lug thiab. Thov txim na yom, kuv hais lus yuam kev lawm, kuv mam li pib dua na. Zaum no ces Yaj Soob Lwj thiab peb tus a pov xwb peb kuj tuaj txog ntej na yom. Tiag tiag ces peb tus niam laus Dej thiab tswv zos thiab niam tswv zos thiab Nrhees lawv tuaj mus ua ntej na, tab sis lawv tsis tau peb ces lawv tuaj mus yuam kev lawm. Ces zaum peb kuj tuaj txog ntawm niam lawv lawm ces peb kuj tuaj nyob tos lawv na. Txuas ntxiv no ces kuv coj nej mus mloog seb kuv hais dab tsi na. Tos nej mus mloog tau. Nyob zoo poj miv vwm. Tuaj puas sab? Sab kawg li no, so so tau ib hnub no, hnub los los nag, los nag tau ib hnub ib hmo sub yom. Nag hmo los nag tau ib hnub ib hmo ces hnub no peb mam li tuaj mus thaij nas ces sab tiag li lawv tuaj txog pem tej no ces lawv cog tau tej daim qos ces cua muab tshuab qau tag, tej daim qos zoo zoo tej daim pob kws zoo ces cua muab tshuab qau tag na. Puas pab mob siab thiab? Pab mob siab kawg li os, yus twb khwv khwv cog es nws thiaj luaj li ntawd, cua muab ntaus qau tag li mas kuj txom nyem heev li thiab. Tej xyoob ntoo no ces nws tsis luaj twg tab sis lawv cov liaj, lawv cov liaj, lawv cov nplej liaj twb yuav siav los cua muab ntaus qau tag ho. Lawv tej daim qos zoo los cua muab ntaus qau tag ces hlub heev thiab. Ib tsoom saib sawv daws na, nej ho los txhawb nqa peb thiab yog tau hnub no los los nag ces peb thiaj thaij tsis tau movie na. Yog hais tias hnub no peb thaij tau ces tag kis peb mam tso rau nej saib yog. Ces kuv coj nej los saib li no xwb, ib zaug no mus ces nej mam saib cov poj niam thaij mus na. Peb tus tswv zos thiab, lawv tuaj txog pem, lawv tuaj ntog pem os. Lawv niam khav tuaj mus ua ntej tsis tau peb, lawv tuaj mus yuam kev lawm, yog no lawv qhuav tuaj txog pem, tuaj txog pem tuaj ntog ib teeg kawg. Ne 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 ne. Twb tias kom tuaj mas tos peb tsis tos peb tuaj mus yuam kev. Yog nej tuaj mus yuam kev. Twb txog ces peb yuav mus ua na. Twb txog lawm, sawv daws twb txog lawm, sawv daws twb txog lawm ces peb yuav mus ua na, peb yuav mus qab ncaws yuav mus ua, xav leej twg hlub ces leej twg yuav mus ua. Thov qab ncaws ces yuav mus ua na. Hello, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Ces peb tus mas tooj tuaj ces tos ces nws los av tag na, nws muab nws tsho ntxhua na. Puas tab nim ces peb thuav lwj ua liam ces kom peb tuaj peb ntog kiag peb tsis ntog nws ntog pag. Lub tus tsho los av tag li. Nws npam los mas. Peb nyob tsis ncaj kev. Npam los mas. Koj xav kom koj tuaj koj txhob ntog mas koj ya xwb. Xeeb txoj kev hlub mus, muaj tsev pov txeg mus ib xis. Koj mus koj, kuv hais koj xwb. Lwm tsis nyiam koj, lag koj tub tau. Koj sawv, koj sawv koj muab koj lub pem toj ces nws los tau na. Ces koj kaj na nws ntawd koj, koj ntxhais koj muab tsis cas koj mus ntev plaub tsib hnub no li na. Ob tug nram koj tsis tham lus ne. Ob tug nram koj. Peb xa nws qw rau tiag. Ib ob peb. Me ntxhais, koj mus dab tsi koj yuav mus ob peb hnub tav no li na? Es kuv noj thiab mas kuv twb tshaib tshaib plab na. Kuv tuaj nrog Tswv Tso mus nrhiav mus txhob tau kaum tawm hnub no na, kuv twb tshaib plab thiab kuv noj thiab. Txuas ntxiv no ces peb ua tag peb lub lawm. Niam Tswv Zos thiab Nrheej thiab niam peb ua tag peb lub lawm na ces ib zaug no ces xav peb tus Yaj Soob Lwj lub na. Xav peb tus Yaj Soob Lwj lub ces nej mus saib saib nws ua zoo li cas. Peb nyuam qhuav thaij yog li ib ob keem xwb na ces lub ntuj ces los nag lawm os, ces peb cia li roos kaus lawm xwb tiag. Ib zaug no ces Yaj Soob Lwj kuj ua tag Yaj Soob Lwj lub lawm na. Peb tseem mus tim tsev teb os. Hais yuam kev xwb mas, es khib khib koj. Peb mus thaij lub tim tsev teb. Mus me Nrheej, mus. Mus, peb mus thaij ib lub txuas ntxiv tim tsev teb. Peb tuaj txog no ces kuj muaj ib lub pob zeb loj loj los txhub, peb txoj kev mus rau tim tsev teb lawm na, ces peb thiaj caij tsis laib tsheb mus na ces Peb thiaj li muab tsheb tso rau ntawm no ces peb thiaj li laib mus ko taw xwb tiag. Los nag tau peb hnub no ces tej niag av tej niag pob zeb no phom phom ces nws thiaj li tu tau pob tag li no na. Koj saib peb muab peb lub tsheb tso tid xwb tiag. Ho lawv ib txhia ces tseem tuaj qab txoj tid os, tim no ces tseem yog niam tswv zos thiab me Rhees thiab tswv zos thiab niam laus Dej ntag na. Tus me nyuam nyuj puas yog? Tus me me nyob no. Tus no no. No no nws twb mus tsis tau. Tus no yog tus me nyuam maum. Twb tsis tau mis noj li yuav tag. Kuv txog peb tsev. Nyuj twm kom pwm peb lub tsev no qias tas kawg. Sawv daws tuaj txog lawm. Sawv daws tuaj txog ces Qhov rooj kwm hle tas no tsis tau di. Nkauj kom xua me tsis kom xua thiab, tus nkauj kom ntais qhov ncauj tsis kom ntais thiab, tus nkauj kom tuav tes ces lam tuav ib zaug, tus nkauj kom yam nplog ces ho yam thiab, tus nkauj kom tuav tes ces tuav los nkauj tes ib hmos si xwb. Nws yuav noj dab tsi los hluas nkauj tseem yuav kuv noj teb xwb. Lawv tias người yêu vô trách nhiệm. Tus no ya thiab. Nej paub tias kuv twb ua zoo kom nws txhob pom nws tsis ib thiab. Ho ntawm no ces yog qhov puas tab peb mus thaij ib co zoo na, mas mus tsis pom chov mus tshaj puas tau li seb. Hồng xinh rồi. Hồng. Hồng. Hè. Hè. Lub ko thaij yam nkag kawg tsev twb pom. Leej twg lub kauv, leej twg lub auv pem. Koj yeej hu pem koj los lawm. Ua cai pem no. Muab cov nyuag. Ib zaug no ces peb kuj thaij nam tag lawm os, ib zaug no ces twb muaj yog li 11 moos lawm na, 11 moos twb txog lub caij los mus noj su, txog lub caij so lawm ces peb kuj so lawm ces ib zaug no kuv kuj los hle khaub ncaws ces hnav khaub ncaws yuav mus tsev na yom. Vim rau qhov hais tias peb nyuam qhuav tuaj thaij ib pliag xwb ces twb los nag lawm na. Twb los nag lawm ces tsis zoo thaij lawm ces peb thiaj li npaj mus tsev lawm xwb na. Ib zaug no ces nws los nag loj loj heev li os. Ces yog li tias tag kis yog leej twg tuaj tsis tshua muaj los no ces peb mam li rov qab tseem tau zoo tau peb mam rov qab thaij tau zoo rau sawv daws saib. Hnub no ces peb kuj thaij ib tug me nyuam mos thiab tab sis peb thaij qhov uas phem phem xwb na yom. Tam sim no ces poj niam Vwm tab tom es phob ncaws ces cov nyuj nyob rau ntawm tshav no ces los pw ntawm peb tom vaj tom tsev ces tsw tsw ntxhiab na. Tsw tsw ntxhiab ces tuaj ces, tsw tsw ntxhiab ces peb tuaj txog ces peb nyob tsis tau na, lawv ib txhia ces lawv yuav khẩu trang si koj saib, thaij no mas. Ces peb yuav muaj tsev. Ib peb thôi. Tsev. Tsev. Zaum no ces twb yog 11 moos thaum tau tuaj ces zaum no mus rau tim lub tsev rau tus xyoob. Lub zog no ces kuv hnav khaub ncaws tag kuv npaj tau tag lawm ces kuv npaj mus tsev lawm xwb na. Lawv tua neeg na, cov li neb mas nthe xwb yom. Ib zaug no ces kuv twb caij tsheb lawm na. Los nag loj loj heev li os, tsau huab nti xwb tiag. Thaum peb los mus tsev, yav peb los mus tsev no ces nws los nag loj heev li na. Ces kuv yuav tsis thaij rau nej saib lawm na, ib tsam ces kuv thaij ntau ces kuv mam ntub dej thiab. Ces ua tsaug nej os.